yn gwmni theatr i bobl ifanc, felly mae'n ei sens bod ni angen mewnbwn pobl ifanc bob dim ydym ni'n neud. Ydych chi'n awyddus i fod yn aelod cyswllt i helpu ni wneud y newid yma? Fyddwch chi yn cael drws agorad ar y cwmni, mynychu cyfarfodydd bwr, cyfarfodydd cynllunio, mi fyddwch chi yn cynnig adborth ac yn herio yn syniadau ni, ac yn dod yn lys gennad i'r cwmni hefyd. Ac wrth gwrs, mae'r cyfleoedd gwirfoddol yma yn dod efo llwyth y perks, tocynnau ddim i gynrychiadau, mentoraeth gan artistiaid proffesiynol, bod yn y stafell yn lot yn cynrychiadau proffesiynol ni, cyfleoedd gwaith o fewn yn y stafelloedd yna, a dod i nabod criw o bobl ifanc sydd efo'r un diddordebau chi a sydd eisiau gwneud yr un newid â chi. Felly, os oes gennych chi y dychymyg, yr uchelgais a'r angerdd i fod yn aelod cyswllt a helpu ni yn ystod cyfnod mwyaf cyffroes hanes Bran Wen, fyswch chi DM-io ar Instagram, DM-io ar Facebook, gyrru e-bost i ni hafasbranwen.com. Byddwch llais, byddwch yn newid a dewch i fod yn aelod cyswllt efo ni yma ym Bran Wen.